Uscire dall'allotto, ancora di più, basta, basta, si prova, basta, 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 ok, ancora, ancora, ok, usciva l'allotto, si girava, quel gruso con gli occhiali, che sguardo che ha, si arriva l'allotto, uscivo via, più scema lo vado, con il titino così, me lo prendi papà, che te ne devi fare, a te la servono? Dimmi, mi ha già da sé, all'anale si è andata di peggio, mi ricordo un certo, un certo massimo di catà, massimo di catà, massimo di catà, dì, Il grigitino Allah, la sua mano, al grigitino Allah, la mamma Ok, la mia amata cos'è? Guarda che se lei ti ha lasciato e sei rimasto solo, la mia amata cos'è? E ti ricorda te? Viaccio a famaci? Viaccio a famaci? Sì! O sei stato un po' meno distante? Un po' meno orgoglioso? Un po' meno che? Un po' meno che? Sì! O voglia piano c'è stato spazio? Sì! Se io sei lei, se io sei lei, se io sei lei, se io sei lei, se io sei lei... Non si ricorda? Faccio se io faccio se lei... Se lei... Non si è stato un po' meno geloso? Un po' meno orgoglioso? Un po' meno che? Un po' meno che? Se io sei lei, se io sei lei, se io... L'ombo di Genio... Si è non... Sei un fenore! Tre anni fa, parlate la canzone... Se l'amore si paga dopo... Antonazzo... Pagopettino... Cantati bravissimi come... Manco... Si ritrova la prima rea... Cominciamo... Nanananana... E' la prima rea... E' la prima... Ecco, le fanno due parole che viene all'autunno... Ho finalmente cominciato... Sabato mattino e ancora a scuola... Tipo 40 anni, che fai? Abbi del... Oppure cantanti nella della pre-storia come... Gino Paoli... Abbassi un po' questo Marco... Mi piace... Questa è bella eh? Ti lascio... Per tutti i giudizi... Se avrei freddo... Ti lascio una canzone... Per sangiare... Se avrei fame... Qua c'è le 50 euro... E' la spesa... La baci... Mi ricorda... Ron... Vi dice... Se andiamo con questa canzone... Vorrei incontrarla da cent'anni... Eh... Se andiamoci a pausa... Di versiù... Lunga costa... E la macchia... Diventa... Oh no... Che finisce... Ma dimentica... O le tue monti... Con la luna... Si trovate... Che la spiata... E la spiata... Alla ragazza... Non chiedere niente... Perché niente... Ti posso dare... Parlo da te... Ron... Il grande Musolava... A cui farei un applauso... E' un applauso... Veramente... Pazionato... Il grande Musolava... Ciao a quanti di voi... Eh... Grazie... Eh... Si... Si... Mi piace... Eh... Spesso... Inmittate... Buce... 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 Buce...